Hóde Iran loi Israel loiyóre maramari soler, Irane hóde Israelore doro goríyore marer, hóde obab kúci lager. Hóde maincé hodúa kúci ói hundor zuri nari zagói, hóde Rohingya koumottu endilla óiye de dahá zar WhatsApp group ot óite zaga ba zaga mazé Rohingya koum. Lekin tuáñra Rohingyare nize Moge maredde, foittó din, foittó din, foittó din maijjíl de maredde hon. Íinor uzu kessú báfa sinta goró né? Iranor mazé ziín niki manúic ókkol asé, ítara zendilla insán, ítarattún duwá suk, diyan át, diyan theng, uggúa matá, bekkún eddilla. Buzí faijjó né? Te aijja añára Rohingya koume yó saidde hoddé hoilé bout kessú goríbar añára Rohingya koumottú moka asé to. Añí uggúa for example hísabe mesal di, zibá niki Rohingya koumor ARSA hoiyóre tonzim asé, íba ze thaimor mazé gúlile asé 2016-17 mazé, añára eçé goru sora de ailla fuaindor dhoilla gorí dekkíla de. Alhamdulillah, Allar uore tawakkal goríyore ítara góille goi, aziya só. Ítarare Allaye hoddúr powerful banaiyé, ítarar uniform só, fucák só, subhanallah. Tarár uzu sailé sai sai to mone hoó de, sai tai to mone hoó de, direct endilla goríyore Allaye tarár uniform óite ar tarár nurani siyara. Buijjó né? Foriyar tale tale, foriyar mazar mazé fal diyore faida nai, foriyar tale tale fal diyore. Nizottú asé de ítarar fúañti mili ham goró goi, yáto nizor gínore powerful bano, buijjó né? Foriyar tale tale fal do, tuáñre ziín nizor bái inde gorédde asé, taráre kiyá fal do, taráre jozba do, buijjó né? Nizor decór mazé ducmon furaiya, buijjó né? Yá faile bidiyore bec bec gorí repost goró.